Limbano orasyon manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Patgan nyo katimat lang tikid daw ko. Nga alaan nyo kas personal sekretaryo ni Elisa. What? Patgak dayta. Alaat kas personal secretary ni Elisa. Agyaman akmani. Tapaya si Kategyaban. Gapot a pinatgan nyo tikid daw ko. Isa nga awagak to ni Elisa. Kat ibagak ken kwa na, nga agdan pagtrabahuan na. Ani? Podno ka di dyan padamag kanyak ni Jorin? Mayat kamit lang ang mga laki ni Elisa akas personal secretary? Wan. Kat nakaragragsak ni Jorin ka po iti dayjaya pagdating ko. Wan, honey. Apo ta pinatgamit lang tikid daw na. Kat sabay ko ma, na makapag kinaawatan kami iti trabaho. Tapay ko maasaan. Idintuta na singpet kin nalaing kanumat ni Elisa. Para makitaan. Obserbala, no loyal matlang iti trabaho na. No loyal kanyak, kasamo na. Kan, masapol nga ipakita natin dedikasyon na iti trabaho na. Tano saan, ikatat matlaan. Nalpas ko matlaangan ana urnos amin dagiti gargarat ni Lolo dito si Ledna. Sigurado ang maragsakan lakit di. Apa man ang makita na ana urnosan ti si Ledna. Medyo rin. Isa ti umawawat. Hello? Good news, Elisa. Ha? Anya ti good news ako nam. Ni Mami. Imanugutan nga agbalin ka kas personal secretary na. Ha? At ba ito? Wen, isungag sagana ka. Tantanyaman nga oras, ket mabalin nga awagan na ka ni Mami. Agsarita kayo ti personal. Wanjo rin. Kat agyamanak ha? Agyamanak iti panangirekomendam kanyak kini mamim. Hello, Jonah. Dominic, sana ka na nagbidot iti pangadag ko may papan ka ni Elisa. Anya ka iti pangadeng mo itikid daw ti anak mo? Imanugot ang batlaan nga lahat ni Elisa kas personal secretary. Saan ka nagbidot? Sa iti panangalam kinkuana kas empleyadon. Dagkel di may tulong na king ka. Takayat na ti agordong para iti panagadal. Siya nga tasyak ti tumulong, Dominic. Oh, hala. Sabay ko ba? Kinawatan kami iti trabaho. Well, sigurado nga amin nga ibagam kang kuwana kataramidan na winutong palan na. Pwera lang, no pagaramidam iti dakas. Hala. Dukas ta. Awagak ton. Takasaritak. Sige. Adaking ka ditan, Jonah. Ay, agyaman na nakasampot at matlaeng asibibiyag dito'y balay, anak. Wan tatang. Kat agyaman tayo iti Diyos. Ta sinilpon na ti biyagyo. Wag, anak. Lay, sa dinaw ti ayan ni Elisa. Ang mga naday ti kusina tatang. Elisa! Ada kami anak. Nanang! Lolo! Di kayo napadaanan asin mangpet. Tadaki di kusina nga glutluto. Ay, kahit anya nga raw ti sinatayaw. Nagparti ak iti native amanok lolo. Nagtinola ak. Tapnol alis to ti panagsubli ti napukaw apik sayo. Ay, mayat aapaw ka. Apag isa ti sangpatyo lolo. Nanang. Adda ti good news nga nyawag kanyak itay ni Joren. Anya na imbag adamag tindanon kan ni Joren anak. Ay, na, madamdama yun to na pagsaritaan na itang agin na. Sanay, mabusida ka una. Ala,
Umay kayo di kusina, Lolo. Nanang, intay dyan, tay dasaran kayon. Jurin! Jurin, iho, umay ka man. Okay, Mami. Ano ti bagayo kanya? Oh, itid mo man kanyak ti cellphone number ni Elisa. Tawag akinton madamdama. Ha? Kasari tayo ka din, may panggapit ti palang trabaho na, Mami. Juan, iswa, itid mo kanyak ti number na. Well, Mami. Masapol makasarita kon. Oh. Ato ti cellphone number na. Oh. Agyaman na. Awag akinton madamdama. Tagkita kami. Labsugak iti sinda tayo at tinola ang manok, Elisa. Uray ni Lolo, Nanang. Naimasan na tilinoto ka tinola. Sapay la kuma. Talis to nga agsubli ti pigsa ni Lolom. Aywan gayam. Anya yakon ko namitaya good news? Abdan pagtrabaho ang Nanang. Anya nga iti trabaho, mana? Siyak ton ti personal secretary ni Ma'am Chona. Anya? Saan? Ha? Ne. Kasla saan kayo matamaragsakan iti impadamag ko, Nanang? Kasano anak ka-apply ka? Akas secretary ni Chona. Saan ka nag-apply a direkta ken kwa na, Nanang? No di kat in-apply nak ni Jorin iti inana. Anya? Ni Jorin din ang i-recomendakan ka iti inana. Wan, Nanang. Kat ita imawag ni Jorin, kunana nga imanugotan ni Mami na. Asyak di agbalin a personal secretary na. Hello, Griselda. Apa yang mawag ka? Victor, siga ka di may saan ang i-recommenda iti anak ko iti asawang. Tapno alaan na akas personal a sekretaryana. Le, saan, Griselda? Nila ang Jorin tinangi-rekomenda iti asawa. Aguray ka man. Saan ka kaya maragsakan nga alaan ti asawak ni Elisa akas sekretary na? Victor, kinagpaisuna. Kat saan ko kumakayat nga ang trabaho ti anak ko iti kumpanya ti asawa? Taapay. Iti anya ka po. Maamakak. Tama nga no iruruman nanto ti anak ko. Di ka madanagan, Griselda. Tadyang ipalubos nga iruruman ti asawak ti anak mo. Saan nga iti amin nga oras? Kat mabantayam ni Elisa. Griselda, saan kumangabay na kita ti pampanunutem? Agpapada tayo na nakamubon. Ket punasan tayo kuman ti anyaman agura iti nagbabagtan tayo. Lolo, di ko maliwliwayan ti agtumar ka dagiti agas yo, ha? Tapnol alis tumat lang ti panaging bagyo. Wait, apaw. Saan ang nagatang amin ni Nanang mo? Di may sa aklase ti agas ka. Apay, Lolo. Kurang di kwartada, apaw. Kasta? Ala, bayan nyo. Pasyak ton ti kumatang. Ada ka di kwarta? Adan ton, Lolo. Tadan ton pagtrabaho, ah. Agpalsaw. Wan. Taalanak ni Ma'am Chona akas personal secretary na. Anya? Ni Ma'am Chona ti umuawag kanyak, Lolo. Mabit lang, ha? Tasong batak ti awag na. Oh, papalan niyo, Mami. Nakarobot kayo man. Kasi narak ko ni Elisa. Anya? Umayak mat, Mami. Sana mabalin, iho. Sapay. Kaya't ko, doa kami lang agsarita ka ni Elisa.
Jak kayat, nga da sa bali makangag iti pagsaritaan mi. Nanang, imawag kanyak ni Ma'am Chona. Kat ko na nangagkita kami iti may sa restaurant. Anya? Ay, umayak met anak. Kaduan ka. Saanan, nanang? Amok mo ti papanak? Uwan Naumay kayo. Sino pa yung ti mangkita kin ni Lolo? Iso asyaklatan ti makisinarak kin ni Ma'am Chona, nanang. sige nga rod. Agan-anad ka nga rod, anak. Wan ka di. Didak pa kadanagan. Iho, kunak man no sinmurot ka itay kini mamim anak isinarak kini Elisa. Sumurtak ko mga dad. Yung dinamat kayat. Anya? Taa pa yun. Saan nakano akaya tamangag ko ti pagsaritaan da ni Elisa? Apay nga tayo, iho. Jak man mo ka ni mami. Iho, si Kati nang i-recommenda kini Elisa ka sekretary ni mami. Bantayan po ma. Tanakababay ni tinana no matititrato ni mami pelkwan. Wadan. Naglagay pa yun mo. Alis to nga agpungtot tuwan no gumura ni mami. Ken no adda di na kayat, ket dago sa bumukap. Ket dagita ti madi nga ugali ni mami. Namnamahan niyo abantayak ni Elisa, dad. Tasyak ti mabayin. No sana nasaya ti trato ni mami ken ko ana. Pasensya kayo no naladaw ka nakasampat dito yung bagayo apag kitaan tayo, Ma'am Chona. Iti panagaladaw mo. Strike one ka. Jak kayat asyak di agururay. I'm so sorry, ma'am. Amo matlaan ti papel mo, iti panagtrabaho, iti kumpanya. Wan, ma'am. Siyaktag balin a personal sekretaryo. Dua ti akam mo. Saan lang nga sekretarya? Ti kayat ko asawan. All around. Anya? Di mo kayat? Saan ka apilitan nagtrabaho iti kumpanyak no madi ka? Ay, kayat ko natan, ma'am. Tap na matulungak ni nanang ko. Kan, tap na makaurnungak para iti panagadal ko. Nasayaat no kasta. Kaano ak tungarod amang rugi iti trabaho, Ma'am Chona? Mangrugi kan inton umay alawas. Kumusta ti meeting yu kini Elisa, honey? Well, nasayaat mo, honey. Nakita ka natulog samat. Well, natulnog ken napakumbababay. Awan bibiyang ko, iti kinapakumbaba na. Tinapatid, natulnog. Honey, oray ammom ang natulnog ni Elisa. Ket santo ko maatila adda nga ipapaobram ken ko. Victor, saan pa yan ang rugrugin ni Elisa? Ikalkalin tagamot. Saan mo takasta, honey? Gapo ka dita anak ti ex-girlfriend mo. Mangrugi ka kadimanin ko na. Nakadidilaw nga minakas na concern ka launay kan kwa na. Jaglain kayat nga datila nga di papaobram ken ko na. Victor, awan bibiyang mo na niyan tuman, dagiti kayat ko ngay paaramid ka ni Elisa. Mabit lang. Umaya kon. Tito Dominic? Umay kayo. Sumar kayo, Tito. Naimbagngal daw mo, iha. Kastamat kada kayo, Tito. Umay kayo. Sumar kayo. Magyaman na. Ni nanang mo, adda ka di. Adda, Tito. Nga madamadigdigosan na ni Lolo iti banyo. Naibagmanta na panunot yung nanang mo tiyag subli nito eh. Hindi kasta da mga sikaso kini Lolo. Wan, Tito.
Awan madlaw ko pa nagkakaingas na kini Criselda. Oh, tito. Apay kita andak matlatan akas na. Kwa, may ayo aklang iti kinaimam iha. Hindi nga ta Criselda nagpaisot ti inala. Mami, kaano amang rugi ni Elisa ngagtrabaho? Into na may alawas, iho. Apagiso nga ron. Semestral break me, mami. Mabalin ko to atulungan ni Elisa karagiti paperworks na ngay parami jokin ko na. Anya. Umay kantumat ejay opisina? Uwan, mami. O, sana mabalin. Ti panagadal mo ti si kaswam. Dandani ka na graduar, iho. Kat kayat ko, ipasmet mo lata ti panagadal mo. Break me, to no may alawas, mami. Isa ama ka umayak edi opisina nyo. Kaya't ko atulungan ni Elisa karagiti paperworks na. Adda ka din rumos-rosi nga panagayat mo ka ni Elisa, Jorin. Awan, mami. Kaya't ko lang ti makatulong. Iho, laglagi po, dahil din bakakan ka. Nga niya. Anya itayan, dahil din bagayo. Ulitat. Diyak kayat asi katimang pili iti ayat no pilang tagayat kan. Mami, kaya't yo, kaulitek mo't dahil din sungbat ko kada kayo. Nga niya. Asana da kayo tirumbang agpili iti ayatag. Anya. Ha, sana mabalin ko nakmanan. Saan kumati panagayat mo to? Ti pag sinati dalang tagkas agina, ha? Saan to ang mapasamak na ito, mami? No lakit didak diktaran no asino ti ayatag. Dandani akong mangrugi iti trabaho. Saan pa nga mo ni nanang noon niya ti may sapay nga agam ko iti trabaho. Sa anak lang kanong agpay kan kwa na akas personal sekretarya. No dikat, aramidak ti amin akayat na. Agtong palak ka no iti amin apagayatan na. Tiyak ngalipatan dahi tiyang impaga ni Ma'am Chona. Elisa. Oh. Apa yung nakad-adayo ti turong dagiti matama anak? O no, pampanunutom ka diti umadanin apa ng rugim iti trabaho? Uwan nanan. Naklakaam lang tagbalin a sekretarya anak. Tanasirib ka. Uwan nanang. Adda ngamin pampanunutan. Anya dayta? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Adda pa'y may sa pampanunutan. Anya dayta? Nanang. Oh, apa yung may kulkulang ka anak? Uno, ada ka din panagbabawim, iti panagtrabaho makasekretary? Ha? Saan ka agbabawi, nanang? Desidido ak nga agtrabaho. Tapno makatulong ak mat kada kayo kin ni Lolo. Kan tapno makaornong ak para iti panagadal ko. Criselda, napalalo ti ragsak ni Elisa ti kaadan ti trabaho na. Uwan tatang, ngamsyak, sa anak amaragsakan. Apay? Gaputasan pa'y nagsubli ti sigod alangan-langan mi ka ni Chona. Anak, Adon ataw ti naglabas.
ngam nagtali na at tiriki iti nagbaitan mi tatang. Barang ano ti anak mo ti makapunas dahi ta arike iti nagbaitan nyo kinitsuna. Sapay la kuma. Taagbalin anasaya at nga employer ni Chona iti anak ko. Iti pan nakakitak manan kini Lisa. Kasla may taptaparlat ta tinaamo arupa na iti sirmadak. Pulos nga awan ti pagkalkala nga andak ni Criselda. Pudno nga tang anak na ni Lisa. Wenno. Isod dahi ti maladdaga a kinidnap ko nga anak da Victor Kenchona. Masapol at akwatag. Tapno malawlawagan ti panunot ko. Sa anak ang makait na, iti pan nakaburburtyak iti kinatao ni Elisa. Hani, bagbaga abto madyadak ta. Taapay, honey. Una na asim break da. Kat umay to kanong mat iti opisina. Tatulungan na ni Elisa kadagiti paubrakan ko na. Anya ko matidakis na no kastaman bilang honey. Diyak kaya, Taapay. Iti anya rason. gaputa saan ko akayat nga ginasidedak ni Elisa. Kuna ni Jorin ngagpagayam dan kini Elisa, honey. Rak-rak na itapa nagpagayam da. Anya? Yun talaga ka di akas ti akem mo? Timang rak-rak iti napintas alin nang iti pada matao? Tay palagi po ka di man ang tinapalabas, Victor. Gaputa saan mula tamay kat ti madingaw galim. Agsubang ta ka di man ang gapo iti daita. Sikamot lang ti mga aramid iti pagsubangan tatyo na. Mabalin ka di sa anak apakibiyangan, Victor. Nang runa no pakasaknan ti anak ta. Asawa ka na kat at dakar bengak makibiyangken ka. Malaksin no kaya't mo ngagsinata. Tasan ka nabibiyangan. Aniya? O anya, kaya't mo ngagsinatan tapno saan ka abiyangan. Amukon ti aramida. Tapno mamuhak na pudnuin no saan ti atap ko panggap kini Elisa. Agdua-dua akit istorya kanyak ni Criselda. Anadaan iti boyfriend ni Manila. Kat ni Elisa tinagbalin abo nga ti aynayta. Padasik tuman nga usisa ni Criselda. Nga sino ti kong kunana biprin. Kinosadino ti ayan ni Manila. Ni Victor. Hello, Victor. Dominic, awan ka diti papanamida. Awan. Adag lang diti balay. Apay ka di? Apagiso. At ako mapangawisakin ka. Awisan ka nga ginopare. Sa dino? Dito yung rest house na ni Mami. Kaduam ni Choda? Saan, Dominic? Siya lang din man dito'y tanagsubang kami kini Jonah. Anya man ang tinagsubangan nyo? Dito ito ngay bagakan kayo. No kaya't mo ti umay ang makidjaming kanyak nga ginom. Oh, jamming. Oh, sige, umayak. Kaya't ko amamuan no anya tinagapaan nyo nga agasawa. Mami, apay kasla makapungpungtot ni Daddy Arimwar. Gaputa adda saan na nagustuhan na naibagakan ko na iho. Nagsubang kayo kadimanan, Mami? Nagay lang dahil jay asaan niya pa nakinaawatan. Anya ka di Daddy, Mami? May panggapit itarigagay mo amang tulong to ka ni Elisa kadag iti ipatrabaho kan ko na. Anya? Dahil ta kinagsubangan nyo ka ni Daddy? Wan,
Kaputa, paggugusto na launay at tulungan ni Elisa. Awan dagis na, mami. Numabali ni Ho, jak kayat. Tapay. Semestral break mi man. Oray pay. Aginanakan to, dito'y balay. Bueno, kay kayat ko pay. Amapan ka aglakwat siya. Ngam, ti umay mong tutulong-tulungan ni Elisa kada iti trabaho na. Tapay kaslasaan nyo akayat nga ginasidag kami kan ni Elisa. Talaga adya kayat, iho. Ito niya rason. Kat agpagayam kami man. Oh, iho. Dahil tati nagsupyatan mi kanidatin. Takunakan ko ana, pag sinatidalan nyo, kas agayam no kas pangarigan laan. Anya? Tapay, mami. Gaputa dya kaya na makigayam kay ti Maysa Abastarda, akas ka ni Elisa. Di muna Victor. Namagan mo saan ka makawit na mabarte ka. Awan pagdanagam, Dominic. Tauray no mabarte ka, ket amok at irreden ti Manibela. Abay nga may namasansan kayo nga agapa kinitsyon. Gapok kadagiti agin ak Criselda kin Elisa, pare. Tapay. Hindi impulong mo anak ilugan kanyak ta Criselda kin Elisa. Ket nagibo di tsura. Kan kulana akayat na arak-raken ti panagpagayam da rin kin Elisa. Tapay. Yaga mo, Dominic. Ngem, talagang awansan tinasaya at nagpampanunot da di babae. Takuna na pa'y, awan kano ti bibiyang ko kadagiti panggap na nga ramiden. Anya nga roti songbat mo, iti dayjay, anay bagana. Ito nak, ano kaya't na nga awan ti bibiyang kon kan ko na. Kat nasayasaya at laangan magsina kami. Naibagam tikas taking kwan? Wala. Masuro na kami unay kan ko na. Anya matin songbat na. Naimayang itinapaot. Aging gaan nagal-aludoy nga imadayo kanyak. Anya nga tanong turugak ni Victor na mag-isinay di asawa na. Sige. Tanggayan ka. Nakabad mariti ugali ni Tiyona, Dominic. Kat dandanin mapugsat ti pasinsyak. Anya nga tanong. Papasam ti asawan. Anya ti kahit mo asawan. Saan ka pa yung gawawi di balayo? Anya? Bareng iti day nga ramidem sa nakanton nga apaan. Elisa? Elisa, anak. Nanang, aday ba kayo? Linukatan ni Lolom di alkansyana. Kat nawadwad tinagyan na. Nang ted iti 5,000. Oh, atoy. Ha? Apay, alino katan na, nanang? Kan, apay nga intad na kada kayo day ta akantidad. Para kanukan ka, daytoy 5,000 nga inted na, anak. Anya? Nanang, isubliyo matlangkin ni Lolo day ta akwarta. Ta sigurado anabayag ni inur-urno nga day ta. Sa kalpasan na. Itad na kanya? Anak, inted ni Lolom daytoy akwarta. Paigatang mo kano iti kawas mo. Anya? Nanang, mayat pa ilang dagiti kawas ko. Gumatang ka kano kadagiti ka barbaro akawas mo. Tapno, saan ka kanumat? Mabain makipulapol kadagiti ka opisinam. Nagsayat talaga ni Lolo. Wen anak, ket agyaman tay ti Diyos. Tanalasat metlaeng ni Lolom day dinakana asakit na.
Kata di mo't lasubang put di Victor. Sa di naman nga tan tinapnapanan na. Ison di dimteng. Duk sa aga ni ti kotse. Napartek samat. Ay, mamanilok, Katerina. Makauray kay ta Victor. Ang kaya nagpartek ka. Umayan! Salbag ka, Victor! Anya di tayo narabid mo? Narugitan ng tipakananay ko. Sorry. Honey. Sorry. Anya di tayo... Kung kunang... Atay. Induron nak. May patugawa. Dahil tati maganap mo. Luwak sang tulungan. Baka mo kay tibiyag mo. Pagkatao. Tiyala! Mapalam sa mga rumar! Tulungan na! Ano na nangikas kaso? Wesh! Arap midek timbaga kaniyak ni Dominic. Kastaw na'y Bartek ni Victoria nagkawid eh. Kititidaya Bartek na. Sigurado nga apaan mananibakad na. Nugas na di mabasama ka. Sigurado. Mapanunot ni Victor nga aramiden timbagakin ko na. Ado tinagatang ko akawas ko itintag kanyak ni Lolo nga ornong na. Nakasaysayat unay kanyak ni Lolo Damian. Elisa? Ha? Jurin! Adda ka matgayam di timol? Aday may ko ginatay. Wow! Ado ti ginatgatang mo ah. Inikanak namin ni Lolo Damian iti pag-shopping ko. Nagasat ka, Elisa. Anya? Hus! Tapay ko mga ibagam anagasat kak, Jurin. Gapot addakas ka ni Lolo Madam yan, amang mangtad kang kay ti pag-shopping mo. Nagasat ka. Dadapay lang Lolom amang ipatpatigkan ka. Wanan? Anda ko mamat lolak amang ipatpatig kanyak no saan da pinatay. Anya? Pinatay daday di Lolam? Apay? Anya di makagapo? Sigon ka na iti investigasyon ng iti pulis. Business rivalry iti makagapo. Anya? Gapula ang itinegosyo? Kuna ni Mami. Ado ka na ti umapapal iti dahi di Lola. Gapo iti laing na amang imaton iti negosyo. Gapo iti dakas nga apal. Pinatay da. Una yan. Adulat na dagiti managtaktakas. Saan amat maturog ti Diyos, Jurin? Adan tulat tamat karma kadagiti nagaramit iti dakas kaday di Lola. Isalbag na ijaya, Victor. Sa di naman nga tan tinapnapan na. Tiamok nakaturugan. Nagpausaw iti silid mitay. Di manawaklaan. Awan manan. Mami, saksakit iti paspasungado nyo ah. Da kayo kandadim. Saan pa si mangpot ni Daddy? Simang putitay analaos ti Bartek na. Anya? Wani ho. Katgapo itiloksaw ko kan kuana. Pinagsawa kiti sana nasaya. Aging ka na iduron ko kat napatugaw iti sofa. Mami, Katitay na ipatugaw pinanawakon.
Unay kayo maten. Kasano no nablo ni daddy? Panagkunak saan mo't. Tanong nablo. Nasang patak kumapay. Napanan nga roden. Dahil tantisan ko nga mo, iho. Tandamot yung kutsi na iti garahe. Sinapol yung kanit aglawlaw? Wan. Nagpatulong akpayan ka na Berta kanising. Ngam saan mi anak kita? Ang mga ni madayon. Noim madayo, kat inosar na kumatilugan na. Ngam, apay ako na yung awan iti aglawlaw. Iso nga rod ti pagdanagak, iho. Tasaan kumutan ang mapasangpot ni dadim. Nawan pa lang naging kay ti madamdama. Sa pulin tayon ton, kalagi tinamnamaan tayo anapanan na, mami. Ni Chuna mo't dahi tayo mawawag na. Hello, Chuna. Dominic, adda ka din ni Victor di na balayo? No? Awan, abay. Si Magpaditay analaos ti Bartet na, kat nakasurunak. Indoron ko, kat naipatugaw iti sopa. Iti sa tinulungak, pinanawak. Tanya. Wan, gawin ay sumangputak, awan mo ta. Iso asap sa pulin mi. Saan ba ngay may diti balay? Napanan na nga tangarudan. Sa pulam ti asawam, Chuna. Ang mga no sa baligid din, tinapanan na. Hello? Elisa, imawag ka. Tatala damaga. Anya day tadyo rin? Saan ka di anay sarsarong itabalayo ni daddy? Nah, saan man? Apay, pimanaw ni dadim dito balayo? Wan nga rod. Kat saan mi nga mo no ayan na ita? At niya? Nagsubang dangamin ka ni mami. Ayun, jak manam mo ka ni daddy. Pimanaw kit din. Sige, Elisa ha? Awagak man pa ito kiti dadto posible anapanan na. O sige. Bye. Elisa. Asino siya yung mawag? Medyo rin nanang. Sapsapulan na ni Tito Victor. Tapi manaw ka no iti balayda. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sapsapulan na ni Tito Victor. Tapi manaw ka no iti balayda. Anya? Tapay ka no apin manaw. Nagapada ka no kin ni Tita Chona. Katday jay, napaluksaw na siguro ni Tito Victor. Iso api manaw. Sa dino nga ro din tinapanan na. Madandanagan ta nga rod nanang. Tamangan ka nun adandakas anapasamak na itinagturungan na. Aglalo kat nabartag ka no api manaw. Mangrugin ang madadal ti biyag na Victor ken Chona. Gapoy ti panagsubli ni Criselda. Nailayon pa ni Elisa. Tayo ti poon, tinagapaan man ang dagijag asawa. Maragsakan ako nay. Numadamag, kung numakita ti kinagulo ti biyagda. Maragsakan ako nay. Tinasayat. Inakman kit di pumasyar ti balayda, Criselda. Rugya katakwatan ti pakasalitaan ti ayat na. Nang runa, iti aday Manila. Kaya't ko apanagnakan no pudno ti atap ko. Mami, sumip nga ta. Yung saan tayo pala nabiro ka ni daddy? Anya nga tanong i-report tayo ka lang iti polis. Saan, iho? Nakababain. Awan pa'y mag-24 oras ang mapukpukaw. Yung kasano na dadakas na napasamakin ko na. Nang runakit kunayo apin manawa si babartag. At dalagi niya si Dagday Jay, iho.
Tasan namot nga rod nga inaramat tilugan na. Yung apay nga rod asaan tayo makita. Urayan ta, iho. Barang sumangpet aging kat madamdama. Dominic, itapan laangan anay sarong ka dito'y balay. Kat nasaya at mata makapagtungtong ta. Wan, taurek sarita tayo ti cellphone. Sa balilang no kasto, yung makapagsangot akin makapagsarita. Awan gayam, ni Mang Damian. Napan ijay shop. Tamailiw ka nun ang makakita kada Aldwin kan Ricky. Nabayag mo ti ospital. Mailiw siguro kada kiti kakadwana. Wan, ngam iniyunay-unay ko kan kuana. Asan pa'y lang nagtrabaho? Una, tama nga na mabignat. Awan gayam, Griselda. Agpay sukat din ngayon itong lawas na. Mangrugin ti anak mo ngagtrabaho? Wan, Dominic. Kat excited o na yan ti anak ko amang rugi ngagtrabaho. Nakagasgasat ka tadan anak mo. Wan, Dominic. Tauray namin duak ang nagmalas kan ayat. Naragsakak lata. Tanaan da anak iti anak akas ka ni Elisa. Awan gayam Tagano, ako nam tiyaman. Ay, taga Cebu. Kanya tinagan na. Dominic, apa yung salsalud-sudan? Dagas ka din o salud-sudat. Kan kunamot iti anatayan. Wen, natayan? Anya nga tatibak ak anagan na. Oo, apay anay mayang gamatan, Griselda. Bueno, di mo ka din malagip tinagan tinayat mo di Manila. Sobra ka man. Saan ko nalipatan, Dominic? Taiso ti ama ni Elisa. Mangibagaklat at tinagan. Kanya nga ro tinagan na. Elisio Salvador. Anya? Elisio? Wan, Elisio. Iso nga Elisa matimpanagan ko iti anak mi. Mayat at agas pasurot mo tinagan na itinagan ti anak niya. Elisa, mayat tanagan. Ang Griselda, sa dino ti address yo ide Manila? Pati ka di dayta kat rumbang pa'y asalud-sudam, Dominic. Apay? Ada ka di dagas na? Awan matkit di. Mangipagkaaklatan iti palsong address. Apay, di mo matlangan sung batan ti saludsod ko kan napaulimag ka. Damdamagik no anya ti address yo idi Manila. Number 1141 Blooming Street, Sampaloc, Metro Manila. Anya? Iho, Rabin, ngamawan mo't laangan ni Dadim. Wala tumot ngamin ka na kayo. Nga i-report tayo karag iti polis. Ti amok nga bin, saan na amauray ti Rabi itinapanan na. Ngamawan mo't tan. Agpatulong tayo karag iti polis, mami. Iho, oray din tayo report. Sigurado, para bigat mo't lakta, ti panagsapul ta. O di, inton bigat nga rod nga i-report tayo. Wan, ngambarang no sapahan ng tumat ti sumangpot. Sa di nga tanti nagturturungan na. Sumangpot lang, apaak manan. Nya? Mami, apay ngamin nga agkaraapa kayo ka ni Daddy. Gapo, tanagbaliwan ti ugali na. Panagkita ka... Sana ni Daddy tinagbaliw ti ugali na. Asino nga rod? Da kayo? At, anya? Manipuli ti ubingak. Saan kayo mata naugat ka ni Daddy? Apay nga itakit apahan nyo matan. Anya tiga po na. Iho, rabiin nga maawan matlaangan ni Dadim.
Kung nagtumot ngamin kada kayo, nga i-report tayo langan ka iti pulis. Ti amok ngamin ka sana mauray ti rabi tinapanan na. Gapawan matan. I-report tayo ka iti pulis, mami. Uray i-report ta. Sigurado, inton bigat matlaan ti pandang sapol da. O di, inton bigat nga rodan, ti pa nag-report tayo. Ay, huwan iho. Gambaran ano sumangpot to matlaan nga masapa. Napalan nga mira ni daddy ay ha. Sumangpot lang. Talaga makaraman kanyak iti sao. Anya? Mami, apa yung agkaraapa kayo matan ka ni daddy? Gaputa sa balin, ti ugali na, iho. Panagkunat, saan nga iso ti si mabali ti wali na? Sino nga ron? Da kayo, Aniya? mani po di ubingak. Saan kayo matanaungat ka ni daddy? Oh, Apa nga itagat kanayon nga apaan nyo? Anya tiga po na, mami. Maya, dagit impormasyon na naalap kini Criselda. Maya, tapang rugyat kay himbagana. Anakan ti boyfriend na. Ngayon ti kunana nga ama ni Elisa. Ken maya, kinayat na pa yung imbaga ti Adresta. Katat mo saan na amadlaw. Ngada sa bali agagim ko. Pangalaak iti tao amang doktal iti kinapodno akabibiyag iti ni Elisa iti Manila. Mabiin matapay lang umawag kaniyak. Hindi matgayam Chona. Hello, Chona. Dominic, aging kaita sa pesimbang pati Victor. Aniya. Ang mga nuwad daw matanda ka sa napasama kang kuwana. Oo, sapay kumata sana kasta. Masa pala pagdalaga. Pagrurubik ni Chona. Dominic, saan ka magkaturog ka pwede pa nagdandanan ko iti asawak? Anya ti maisingasing mong aramidat? Nai-report yung ka din iti pulisya, ti kawan na. San pa'y? No saan niya mapasangpot aging kain ton bigat? I-report minton. Sige. Dahil tati kaimbagan nga aramitin nyo. Rabiin. Sa anak pa'y ama katurog. Gapo ka dagiti sinalsaludsod kanyak ni Dominic. Napilitan nakmanan anagulbod. Gapo ka dagiti saludsod na kanyak. Nanang? Rabin, pwede kayo pala makan maturog. Apay nga da kayo pilang dito beranda. Sa anak pa'y nga na makaturog, anak. Iso nga'y mayak dito'y. Ay, wan gayam. Ni Lolong. Nakaturog ka din? Wan nanang, napanak kita iji silid na kat nakaturogan. Nasayat mo kasta, anak. Nanang, inton lawas nan amang rugi aki ti trabaho. Wan, anak. Kat, aramidam to ko maamin akabailam ang mga kam iti trabaho. Tapno, saan nakaapilawan ti boss mo? Wan nanang, namnamain nyo dayta. Inturog lang ni mami dito salas. Gapati pa nang uray na kanitati. Mapanak man kat dito beranda. Awagak ni Elisa. Bareng mapadak asaan pa yan nakaturog. Ito yak. Ita, kontakak ni Elisa. Agringan ti cellphone na. Hello, Jorin? Agyaman kasi nung batang tiawag ko, Elisa. Pasensya ka, no naistorbog titurog mo. Saan ang pena katurog? Takalkalpas lang di pa nagplansyak ka dagiti kawas ko. Nasayat nga rin no kasta.
Imawag ha. Kasanak pa kami na makaturog. Gapit ti panagdandanag ko iti kawan ni Daddy. Saan yung katipay nga mo, dayan na? Saan pa nga rod? Kat ti pakadanagan mi. Ang mga no adanda ka sa napasamakin ko ana. At karkararag tayo ti Diyos. Tasapay ko ma, tatarabayan na ni Dadim. Juan Elisa. Talaga saan nga agsarday ti panagkarkararag ko. Barang makaawid mo't lang ni Daddy as ikakaradkan. Victor, sa dinon tiyayan mo. Agpakita ka kumadkadyak. Sige, Victor. Kamatan na. Mayakon! Mahal! Da Victor Canchona. Iso na nagiti ang kinkin na iti ikit ti baybay. Mayakon! Partakang sumaray! Mayakon! Ayop kayo. Ayop kayo! Karasan! Maglilipot! Maglilipot kayo! Maglilipot! Agring kayo! Mami! Mami? Agring kayo. Jorin! Magtagtagainap kayo. Kasla. Saan mo't kaya magpaypayso? Oh, Anya ka di tinatagtagainap yo. awan na jay, iho. Nagikis kayo pa eh. Kalpasan na, nagsangit kayo. Natagtagainap ko nga. Ada ka pa idinangala ka ni dati, kat pintalaw da. Anya? Amangan nga rod no saan na makasubli ni Daddy, Mami. Ngam sana mabalin, iho. No saan pa sumagpat aging kain tuntikat. Managdantan iti tao amang birok kan ko ana. Mayat tiag kapi ya. Tanalamis ti timpo. At daw mauawag Hindi ba't kaya mo, Jonah? Hello, Jonah? Hello, Dominic. Pang-aasim. Tulungan na kami kumabang birok ni Victor. Ano yan? Kaya't mga asawan talaga asan pa yasimbang pati tabalayo. Saan pa nga rod? Ito mapaniblatar kini Jory, di dyan kwerpo ti polisya. Ang mga no'y naramit ni Victor ti singasing ko. Hello, Dominic. Dagdagan lang ka ni. Juan, bayam tayo mayak di tabalayo. Agkukuyog tayo amapan mang birok kan ni Victor. Nanang! Oh, apay Elisa. Kasta unay ti paspas mo ngay masidag kanyak. Ni Tito Victor, saan da ka no ba nabirukan? Anya? Napalabas ang tinagpatnag? Saan ka di pa'y anagawid iti balay da? Saan ka no, nanang? Iso anapanan in pablatter ni Jorin kadagiti pulis. Nakaamuam anapan nagpablatter ni Jorin. Imawag kanyak ni Jorin, nanang. Day tati ko, nana. Napanan nga tan ni Victor. Diyos ko. Ang mga noadandaga sa napasamakan ko, ana. Diyos ko, saan ko maamat? Payagas lang apektado kayo unay itinaibagat. Ay, kuha anak. Saan ang mabalin amamot na? Anagayan ayat kami, di ka ni Victor. Anya ko mati maaramidan tayo. Nukas pangarigan dadandakas napasamakan ko, ana. Elisa, mabalin ka di. Isardag mo nga ibagbagati kasta. Ikararag tayo. Asapay la kumata makaawid matla ang ni Victor asi kakaradkad. Mami, ibagay man tiyag pa iso pasama kiti kalman. Apay paluksaw yun ni Daddy. May isot manawan na. Iho. Nakapungtutak lang kini dadim kaputan na laos ti Bartet na si Mangput. Kasla sa anak ka mamati, nga unget lang tinalakam ni Daddy kada kayo. Anya ti kayat masawan? Agul-ul budak?
Da kayo lang kay makaamo no agul-ulbod kayo ano saan mami. Tawan mat ni daddy amang ibaga. No anya talaga tinapasamak. Ken awanak mat hindi nagsubang kayo. Nakapungtutak lang kini dadim. Unayo lang na ito. Tawan ni daddy amakangag. Anya, saan ka mamati iti bagbagak? Saan mami? Oh, Kaputan unget lang tinalakam ni daddy kada kayo. Nalagaan lang nga rason tapno pumanaw. iho, saan ta napagsaritaan da itabanag? Sa bagay, sapsapulan ng dagiti pulis ni daddy, mami. Saan lang nga da ita? Adda dagiti tinangdanak at umulong amang birok kini dadim. Kat sapay ko bata makita da. Kat agawin batan. Kasanon, no saan na kayat ni daddy ti agawid? Na ore, mabirokan da. Anya, sana mabalid iho. No di na kaya ti agawid. Di pa ikat talaga arantanan ti makisina kanya. Ba nagadyak ba't kaya ta mapasamak, mami? Ad-adamot adya kaya ta mapasamak ti tagtagainip ko iti rapi. Tanukas jay ti mapasamak. Makapatayak iti tao. Kastaon ay nadanag ni Chona. Tingnan po iti sandapan nakasapol kanya Victor. Kasta. Masapol ngagdanag ka, Chona. Napanan nga tangagpaiso ni Victor. Awagak ti silpon na ngamsan mo't ngagring. Napay nga ta? Ano? Ada nga tanda ka sa napasamak kang kwan. Nagsayatan no kasta tinapasamag. Ni Bruno. Iso tayo mawawag. Nagsayatan. Hello, Bruno. Madam, saan may anabirukan ni sir? Ah, salbag. Sa dino nga tangarot tinagturturungan ni Victor. Tamang ano talaga ngay madayon, mami. Kahit saan na tayo nasangpatan. Sana mabalin, Jorin. Apay nga ro dadi mo't laangan sumangpat. Ano mo awag? Mabitlaan. Amang ano ni daddy, mami. Oh, sabali, iho. Sino order ito umawag? Ti Hepe. Mabitlaan. Hello? Oh. Anya? Saan? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ano mo awag? Amang ano ni daddy, mami. Sabali. Sino nga ron? Ni Hepe. Hello? Oo, ni Hepe. Saan? Sige. Mapan kami dyan, itamatlaan. Okay. Bye, Hepe. Anya timbaga ni Hepe kada kayo, mami. Nasa pula ng dagiti pulis ni Datim. Ha? Paiso, sa dinorte yan na. Ada ka no iti hospital. Kumatos ka no. Anya? Apay, anya tinapasama ka ni dati. Kan, sino tinangipan kan kuha ni ospital? Sigun iti imbaga ni Hepe. Ada ka no nakakita ka ni Dadim, abay sa alakay. Magmag na ka no ni Dadim, hindi ko nagtugaw. Naglusdo yun. Crisilda! Apay tatang, anya tinamahag. Tagas kaila madandanagan unay. Ay na, talaga madalagan ak. Uray saan tayo akabagyan? Nasingid mo't ka na tayo. Sino tatang? Ni Victor, nasarakan dan. Sa dino tayan na tatang. Ada igi ospital. Kumatos ka no. Saan? Anya tinapasamak kan kuha na tatang.
Sigun kano iti nakakita. Natalimudaw kat inpanda ijay ospital. Nakasaritak matlangan na nasayat ni Bruno. Inton malam agpamanilan. Tapno takwaten na nagpaisuin sa anti-istorya ni Crisilda kanya. May panggap ka ni Elisa. Ni Crisilda ito yung mapapag. Hello, Crisilda? Dominic, amon da tsona di ayan ni Victor. Ha? Agpaiso? Ayan na. Oh. Apa yung nagsangit ka? Masiktan ka launay. Ayan ni Victor. Kinaya tinipasamak yung kwana. Anday di ospital. Kanya. Juan Dominic, isugay mawagak. Tanong masangom. Ika ko makitaan ni Victor. Awan, mas daawak launay king kakrisilda. Apay asikat at adang agsangsangi. Victor, pang-asin. Sana kami kumapanawan iti anak ta. Mayayatan ka. Lumaban ka. Saan ka payamatay? Mami, Nagakwabiho. kinasaritak ti doktor ni Daddy. Namuakin ko na. Ala itupat ti ulo na. Isaan na ko matos. Anya? Lakit ti panangidoron kakunkwa na iti anapatata. Mami, Ti... hindi nagapa kayo ka ni Daddy. Saan kayo kadi anak din ng ran? Nagsinlong ba't kayo kadilain? Apay ang kastamot na di salsalod sudam kanyak iho. Kaya't ko la ama-amuan, Mami. Nadangran nyo kadi ni Daddy, di nabartek asimangpat iji palay. Ay, saan? Nagsubang kabilaan. Awan tida ka sa napasama ka pa nagdin ng rano no anya. Sa pala kumatagpay sa ti magbagay, Mami. Ha? Kat bareng no makapuot mo't lang ni Daddy. Kat maamuan ti kinapod no. Papanan nyo, nanang? Nagkarubot kayo, mat? Mapan kami ka ni Dominic iji ospital, anak. Anya? Ingkay ka di kitain ni Sir Victor? Wen, kaya't may makita ti kasasaad na. Tamaborbor-tsyaan kami. No, apay akas jay tinapasamak kan kwa na. Umayak mat, nanang. Saanan, anak? Dagamlatan ka ni Dominic ti mapan. Aglalo kat, ada is-istrikto ni Ma'am Chona no daduma. Sige. No, day tati ko na yun, nanang. Kan... Amangan mo saan nga itulok ni Ma'am Chona. No makita ng ado tayo amapan mangkita kin ni Sir Victor. Daddy, saan na kami kumapampanhawan ka ni Mami? Kabalab na ita. Jory, Auntie Criselda, Uncle Dominic, da kayo matgaya. Kumusta ni Daddy, Mio? Awan pa'y puot na ngaging kaita, Uncle. ni Mami, sa dino ti ayan na. Alda na pa na ginatang iti butika, Auntie. Kanya kami na talaga tinapasamak. Apa yung kasama din ni Daddy? Sikon iti doktor. Posible naitugtog ni Daddy. Ha? Kuno naito pati ulo na. Anya, Ngam, adamat mang panaknak. Asan naito pati ulo ni Daddy? Apa yung nga ka sa timbaga ti doktor? Dakkal ti atap ko, Uncle. Ngay di balay mi tinakaitugtogan ni Daddy. Anya? Nimot lang, Mami, tinag ko na. Alaga pa da ka ni Daddy ti dayding aldaw. saan mo ka di asinaludsod? No nagdin lang randa adwa? Sinaludsod ko. Ngam ko na ni Mami ang nagsubang dalaing. Saan da ka no nagdin ng ran?
Agpaiso nga tato ibagbaga ni Mami. Uno, mabutang lang amang ibaga iti kinapudno. Nagululbod man ni Mami. Maamuan tumat lang. Doon makapuot ni Daddy. Wen, punoti ko na. Tawan palimad, adin tulong tao. Ni Injurin, tidextrus ni Daddy. Naibusan. Wan nga paiso. Mabitlangan ti, Uncle. Inak ibagay ti nurse. Tao may nasukatan ti dextrose na. Dadanti mapan mang ibaga, Jurin. Sige, Uncle. Aguray kayo. Sandak ka panawan ngagmay-may sa ditoy. Saan ka ngagmay-may sa Criselda? Sige. Mapang kami pa. Nagbatikan. Jurin, mapandan. Wan, Uncle. Naibayagak mo't na napanjimbatang iti agas iti war. Saan mo nakadalot ti tawa pa nakagumatgatang. Elisa. Saan ka di pa yung... Criselda. Jonah, adakan. Ayop ka. Apay bambantayan ti asawak. Asino tinag ko na nga umay mo bantayan ti asawak. Kat rantam sapay asulisugan no makapuot. Ne, Jonah. Saan? Di mo ko maipulagit kanya ti aramid mo. Anyat kinunam. Kaya't mo tauludan ka nga iluwar dito'y. Saanan anas kan nga uludan nakaparwaran. Tay nakon. Anya pa lang arutur urayam. Darasam, saan mo na matmatan pa iti asawak? Apay, ada ka didakas no matmatak ti sigud anobyo. Pumanaw kan, Criselda! Panaw! Sige, inakon. Victor. Nagmulang ka tayo. Pumanaw kan, kunak. Diyak kaya't ang makita ng ating asawak. Pumanaw kan. Sige, Victor. Inakon. Manursuron ka kadi. Apay nagpakada ka pwedang kan kuan ha. Gaputan na kapuutan. Kunak mat-amapang kan. Ay, anak, agulutan kay parwar dito, Chona. Ibatanak. Kaya ang makadlaw ni Victor. Itikadam dito ya sa rumor kan. Sanak aguyudan kay parwar. Ibatanak, Chona. Ibatanak. Victor. Nakapuot kan? Victor. Victor. Agyaman na kiti Diyos. Nakapuot ka matlaangan. Tas ikaw pa'y excited. Iti pa nagsupli ti puot ti asawak. Rumor kan, Criselda. Hindi mo. Ha? Nangag mo timbaga ti asawam. Dituyak pa'y laan. O niya. Criselda. Pagyaman na. Iti patak sarong karmo ko niya. Imayak, kakayat ko makita ti kasasaad mo. Dinadamak ko, tinapasamakan ka. Salbang, rumor kan, Criselda. Mga lumabakil ka. Dito yung kumapa iti uray, sang kabasit lang akan ito, Chona. Adala ang kayat ko asaludsudan iti asawa. Anyat saludsudam. Sige, ibang gamon ka rumor kan dito eh. Victor, anya talaga tinapasamak. Apay ako na ti doktor ana ito pati ulom. Uno? Indoron na kakadinik, Chona. Idinagsubang kayo? Anya ka di day taasal saludsudam iti asawak. Rumor kan dito ay kunak. Di nakpapanawan, Chona. Kaya't ko ang... Diyan kaya tikas taasalodsud mo iti asawak. Anya di tangay bagpagam. Agimiminto ka. Diyan kaya ti saludsud mo. Iso pumanaw kan. Umay ka. Rumor ka dito yun. Apay aguyudan na kay parwar, Chona. Rumor ka. Di amang ano diyak makapagtipal kat makapatayak pa iti tao. Anay ko, di nakguyudan na kasta. Masaksakit, anak. Wan. Rumwara kon. Victor. Lita. Inakon. Oh. Agpaiso ka di. Di istorya kanyak ni Chona. Anyat istorya na kan ka, Dominic.
Inulod na kang enruari ti silid ngayon ni Victor. Nagbayso? Uwan, gaputa, maamak ni Chona ang maamuak ti sungbat ni Victor iti saludsud ko kan kuana. Anya kami ti sinalodsod mo king kuana ya? Dinamag ko, no anya talaga tinapasamak. No induron ni Chona idinagapada. Kasta? Ti sinalodsod mo king kuana? Well, ngam, saanan nga inoray ni Chona asinong bata ni Victor ti saludsud ko. Taing goyod nak nga imparwar iti ayan ni Victor. Amom Crisilda mas daawak launay king ka. Iti likodan ti inaramid na apanang talikod king ka. Kalpasan ti inaramid na. Kasta pa'y laeng tiriknam ken ni Victor. Oh, Jorin, apa yung pinanawag ni Daddy? Napan ko ngamin imbagay tiners na. Kanay busan ti dextrose ni Daddy, Mami. Ngayon, naipayag kami matan ka ni Uncle Dominic. Diyak kaya ta pampanawag ni Daddy. Sandat kagmay-may sa ni Daddy iti silid ngayon na, Mami. Kinadkabduan pa lang ni Auntie Criselda. Ba nagadyak kayat? Anya? Tapay, Mami. Anya ko matidakas na. Ah, di ko makayat ko. Sika, wano siyak. Di mo na anak kita ni Daddy may dinagsubli ti puta. Sika ko ba ti anda iti sibay na no saan mo apinanawan? Pasensya kayo, Mami. Sana bale? Tinapatag. Nalasatan matlangan ni Daddy ti kritikala kasasad na. Wan, nagyaban tata nagsublimat lang ng ti puot na. Iso tayo, Jay. Mayat man ang titurok na. Nakapsot pa lang kami ni Daddy. Iso ang naiturog namanan. Ala, saan ta napampanawan ni Daddy iho? Iti kasta, duwatan to amariingan na. Kumusta ni Uncle Victor, Nanang? Nakalasat matlangan iti kritikala kasasaad na anak. Thank God. Sayang. Si Murtak kumaman. Anya? Ngam, anak. May parit ti adu ataw as sumarak iti ICU. Iso nga, oray imay ka. Ang mga nudida kamot lang pinastrak. Di natisinublantak kumasimrek, Nanang. May amon. Tinapatag. Nakalasatan ni uncle mo a Victor. Mayat tay plano. Mayat tay plano ka pa ng panaw mi itay ka ni Criselda iti ayan ni Victor. Tanasang patan ni John. Sigurado ang makulkulat at ipanunot na. Gapoy ti dayjay anadlanon na. Ipanang pambantay ni Criselda ka ni Victor. Saan ko apagtalaan ti panunot mo, Jonah? Siya tiagbalin asiit iti barokong yung agasawa. Sino ba? Ni manan Bruno. Kumusta nga kan ti papaaramid ko king kuana? Mami. Kunti-kunti malang daging tiramay ni Daddy. Oh, Makapuot mo na. wan, makapuot nagpaisom ni Daddy iho. Daddy, handa kami lang ka ni Mami dito sa ibay mo. Jurin, iyo. Agyaman kami ti Diyos. Talagmulagat kayo manan. Ay, kumusta Derek na? Jurin, anak, Daddy,
Nagkasarsarita na kayo ni Mami. Sumbatan niyo ko, Ma. Victor, Sumay saya. Langan. Pero laka. agyaman na ka ni. Di amomi kat matay kan. Dati, anya ka di talaga tinapasama ka na kayo. Jorin, saan ko mapailaday tati sa lodsudam ka ni Daddy? Awan da akas na no sa ludsudag ka ni Daddy. No anya talaga tinapasamak, Mami. Oh, Please, Daddy. Sungubatan niyo ko mati sa ludsud ko. Anya tinapasama? Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.